Ωραία, το τρέπα τη. Να είναι ακρινά. Είστε, πάτε να μείνετε. Πάρε την Λουλέα να τρέπα. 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 Það eru fleiri leikir, þá er komin inn í sem gjörði því allir. Ég er ekki að deyja, Lulli leti því að reyna að drepa mig. Nei, ég geti verið búin að ísa þess að opna drónar. Já, eru drókar, tjökkun og skemmt eitthvað fleiri. Ok, sá sem er í flugvélinni, hann er ekki með í okkur þessum leik hérna. Hey, leti því, snúðu við. Hey, guð, ég get ekki verið með. Já, Þú joinar sent. Hvað þú? Já, þú joinar sent. Þú voru að byrja að bíða eftir næsta leik. Þannig að komdu inn. Þrákar, Jack, þannig að komast upp. Þú, Lulli, komdu. Lulli. Lulli. Þrákar, leggjast niður. Þrákar, kom með. Lulli. Ekki voru þér. Ok, sá sem drefur flesta, hann vinnur. Eitt, tveir og byrja. Ég er að koma. Ég er að koma. Já, maður byrja að drepa. Já. Nei! Draka! Oh my god! Það er leiðilegt. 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 Það er líka hvert að dróna til þitt. Þú, þú þarna, ljóti kall. Nei, ég er því að þú ekki tökum hann, ég ítrið spyrir hún. Ég var ekki alveg spyrir þetta. Hvað er þetta? Helvi, ótti, að langa, sjóta, sjóta, ég sangur ekki það. Takk fyrir, takk fyrir. Hvað vannst þetta maður? Ég er góð Ramos. Flott ég. Yay, Kristó. Oh, yeah. Hvað, svo fæ ég Xbox 360 fyrir þetta?